געזעצן פאר צוויי וואכן צוריק אין בית שמש ביים שיעור, צוויי אידן, זענען ביידע עטליכע זעכציג, איינער הייסט רבי יאסל חשין און צווייטער הייסט רבי לעזער גוטפארב, די עולם קען אים, די עולם קען אלע ביידע. רבי לעזער איז א זון פון רבי איטשע דוד, רבי איטשע דוד גוטפארב איז דאך געווען פון גרויסע נקיי הדעת שבירושלים, ער דערציילט רבי יאסל חשין אז זיין טאטע רבי שיע, רבי שיע חשין איז אמאל געגאנגען מיט רבי איטשע דוד, די צוויי זיי זענען ביידע קינדער, האט ער דערציילט אז זיין טאטע רבי שיע חשין איז געגאנגען אמאל מיט רבי איטשע דוד צום כותל מערבי אין אלטשטאט, און אראבערס האבן געווארפן דארטן שטיינער, נישט קיין חצץ, ס'איז געווען שטיינער אזוי שיש בהם כדי להמית, און ער האט געזאגט רבי שיע חשין אז ער האט געהערט אויף אראביש ווי די אראבערס דארטן שרייען אז מ'זאל אויפהערן צו ווארפן ווייל ער היט די אויגן, ווייל ער היט די אויגן. א גא! א איד די אויגן מרחם חתכם יהיה על כל חיות הארץ, חיות א איד דרייט זיך אין די אויגן און שאקלט דעם כסא הכבוד שאקלט ער. איך האב אמאל געהערט פון רבי יענקל העניג זכרונו לברכה יבדל לחיים ער האט מיר געזאגט אז רבי שלומקע זווילער ער פלעגט גיין יעדן טאג נאך דעם כותל מערבי אבער יעדן טאג געווען מיט א צווייטן האט ער געזאגט ס'איז געווען עפעס א טאג איז ער געגאנגען מיט ר' מענדל געפנער'ס טאטע האט געהייסן רבי שמואל געפנער ער זאגט אינמיטן וועג זיי האבן געווארפן שטיינער, די אראבער, ס'איז געווען שטיינער, געפערליכע שטיינער, פון אויבן, האט זיי רבי, רבי, ווארט, ווארט, מען ווארפט שטיינער, זאגט רבי שלומ'קע געגעבן א הייב אויף, ווער? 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 און אזוי ווער, ביז די אראבער האט אראפגעקייקלט אין דר'ערד אריין, כן יאבדו כל אויביך השם, דאס איז געווען רבי שלומ'קע'ס ווילא, רבי'שע מעשות, אבער ער האט, ער האט דארטן, די אראבערס האבן. איי מרחם חתכם יהיה על כל חיות הארץ, צו וויסן זיין וואוי וואוי וואס דאס הייסט ווען א איד היט די אויגן, א איד היט די אויגן, די וואכעדיגע סדרה רבותי, איר ווייסט צו אנהייב פרשה און סוף פרשה, ער זאגט די טריסקער מגיד, אתה יודע, אנהייב פרשה, אתה ילחך הכל את כל כלחוך השור את ירק השדה, זאגט ער וואס הייסט כלחוך השור, זאגט די טריסקער מגיד, שור מיינט יוסף הצדיק. זיי האבן געוויסט א איד היט די אויגן איז געלאכט ווי א קול, זיי געבן אלע מסטילים מיט אלע גוים געזאגט פליק אוועק אין דר'ערד אריין, כלחוך השור אז ס'דא די אויגן איז אפגעהיטן איז כלחוך השור את ירק השדה פליקט ער אלעמען אין דר'ערד אריין, און ס'איז אנהייב פרשה און סוף פרשה ליידער ליידער וואס בלעם האט געזאגט עתה לכו יצחו די עצת בלעם אלוקיהן של אלו שונא זימה און דאס האט אנגעמאכט די מגיפה. איך ווייס די קאצקע ווארט אלקיהן של אלו שונא זימה, וואס איז אלקיהן של אלו שונא זימה? פארוואס שטייט נישט אלקיהן שונא זימה? וואס איז אלקיהן של אלו שונא זימה? אלקיהם שונא זימה! וואס האט ער געזאגט אויף וואס? אז די אייבערשטער זאגט אלקיהם ווייסט וועמענס גאט איך בין? של אלו פון די אינגעלייט וואס זענען שונא זימה. איז אט דארטן פיינט האב איך ליב, זיין גאט בין איך. אלקיהם של אלו שונא זימה. דאס מאכט זיך גדרים אין יראת שמים. נאר מיט א שטארקייט, מיט א מיט א. בעוז העצמות, בעוז העצמות, וויסן וואס הייסט אזעלכע ווערטער, ממון, די אמת איז, מ'רעדט אזעלכע ווערטער, וואס גייט ווייטער, וואס דארף גיין ווייטער, נעמסט אזא מדרש ממון עפר יעקב, מ'דארף זאגן גוט שבת, אהיים געגאנגען, אזא ממון עפר יעקב, קיינער האט נישט געטארט ממשיך זיין נאך א ווארט, ממון עפר יעקב, ער זעהט ווער קען שאצן א קדושה פון עפר יעקב, די כסא הכבוד שאקלט זיך, הא? זאגן גוט שבת? איז די עולם געקומען, מען שטייט מען קומט פון ווייטן דארף מען ממשיך זיין, הא? און ס'איז נישט קיין ווערטלעך רבותי, פרעגלען אין אזא ווארט, ממנה עפר יעקב, פרעגלען אין אזא ווארט, וואס דאס הייסט, וואס דאס הייסט, דאס הייסט א איד די אויגן, זאת חוקת התורה ישראל מפרנס אין אביהם שבשמים, ווען, ווען השטן ואומות העולם עונין את ישראל, זיך פרעגלען אין אזא ווארט, נישט קיין גוט ווארט און גאנגען ווייטער. לעבן, די אויגן דארף איך עס לעבן א גאנצע טאג.